bilten Milieu Lazournen pour sa Mardi le 13 Me. Bonn apremidi e byenveni pour swiv dan nouvel apremidi. Lasanble Nasyonal i rekonnet travay ki bann ners in fer bomaten alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Ners ki ti yer, le 12 Me. Tou larzan gouvernman, enkli donasyon, i ganny depanse anba Consolidated Fund. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n dir sa, letan ki i ti pe reponn en PNQ dan Lasanble Nasyonal bomaten. E nouvo anbasader dezinyen Thailand ek nouvo O Komiser Rwanda pour Sesel in prezant Prezidan Ramkalawan zot dokiman akreditasyon. Annou vwar bann nouvel an detay. Profesyon ners i enn ki nob e enportan pour sistenm lasante pei. Se dan sa fason ki manm Lasanble Nasyonal pour distrik Glacis, Regina Esparon, in dekrir lenportans rol bann ners dan son mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal pour Ners ki ti yer le 12 Me. E dan son mesaz, Madanm Esparon in met lanfaz lo tenm sa lazournen ki ti Our Nurses, Our Future, The Economic Power of Care, ki i dir i met bokou lanfaz lo byennet e lavenir bann ners. E i ti kontinyen son mesaz an dizan ki ozordi lemonn i rekonnet kontribisyon valab ki sak ners i fer dan lasosyete e ki bokou lanfaz in ganny mete lo promouvwar byennet bann ners pour ki zot osi kapab reste an bonn sante. Anmenmtan, i enportan ki nou kontinyen envestir dan zot fitir e promouvwar zot lentere e lentegrite. E i evidan ki atraver sa profesyon, bann ners i ede pour kit nou pep an bonn sante, pour ki an retour zot fer kontribisyon pozitiv anver nou lekonomi. Mr Speaker, profesyon ners i enn ki nob e zot reste enn bann pilye enportan dan nou sistenm lasante, ansanm ek lezot kad travayer ki zwe en gran rol pour promouvwar lasante nou pep. E nou bann ners i bezwen tou nou lankourazman dan sa profesyon ki pa en travay fasil, me plito en vokasyon ki demann bokou pasyans, bokou limour e limilite, e annan konpasyon e senpati pour lezot, pare pour travay bann long erdtan e perdi somey e menm sakrifye letan personnel pour fer sir nou pep i reste an bonn sante. Mr Speaker, sa bann bon kalite e valer ki en dimoun i bezwen pour vin en ners, in bezwen ne avek, pour li kapab pourswiv dan sa domenn. E en mesaz tre enportan pour nou pep, se ki nou bezwen annan respe pour nou bann ners e toultan montre sa lapresyasyon pour zot dedikasyon e servis ki zot pe donnen. Mon anvi dir tou ners dan Sesel en gran mersi pour zot dedikasyon anver sa profesyon. Mersi e kontinyen sa bon travay ki zot pe fer. Se zot kouraz, zefor e dedikasyon ki fer nou sistenm lasante progrese. Vis Prezidan Ahmed Afif in konfirmen ki larzan ki gouvernman in depanse dan tournwa mondyal beach soccer 2024 i sorti anba Consolidated Fund e osi larzan ki ti'n bidzete dan bidze 2025, kot plis ki 6 milyon roupi ti'n bidzete pour sa levennman. Vis Prezidan Ahmed Afif ti pe reponn en private notice question sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, e sa ti lo sours finansman pour sa levennman. Swivan lanons ki Prezidan e son komite ti'n nobou ganny 5 milyon dolar konman sponsor pour Beach Soccer World Cup, eski Minis, dan sa ka Vis Prezidan ki prezan dan Lasanble, i kapab eksplike akoz ki sa larzan in sorti dan Consolidated Fund e anba ki budget head zot in tir sa larzan, akoz nou bezwen account pour bann depans ki nou fer? I sorti anba Consolidated Fund, akoz se larzan ki gouvernman in depanse ki'n al dan sa levennman. Ki budget head i sorti anba la? Proze FIFA World Cup Beach Soccer 2025. Mr Speaker, i enportan pour gard antet bann pwen swivan. Premyerman, tou larzan bidze ki gouvernman i depanse i sorti dan Consolidated Fund, enkli larzan ki nou ganny prete oubyen menm ki nou gannyen konman en don. Plizyer legzanp i egziste ozordi. E sa i nou prosedir e nou Lalwa. Dezyenmman, nou ti met plizyer depans pour Beach Soccer World Cup 2025 dan bidze 2025, ki sa Lasanble ti aprouve lafen 2024, sonm anba sekirite, NSC, eksetera pour preparasyon, ti annan en total, annefe, si ou azout tou sa bann sonm ki ti'n eparpiye dan diferan bidze, 6.3 milyon roupi. Trwazyenmman, se pa Gouvernman Sesel ki ti sipoze depans bann pli gro kou kapital pour sa proze. Sa sete responsabilite Federasyon Foutbol Sesel ki ti pou rod son sponsorship e fer tou sa bann gro depans selon sa ki ti ganny dir par zot chairman, Msye Elvis Chetty. Sa, parey nou konnen, pa'n zanmen materyalize. Alors, koman en gouvernman responsab ki la pour defann non Sesel e son repitasyon, apre ki nou'n vwar ki Msye Chetty, koman chairman federasyon, pa'n delivre lo son promes finansman sa tournwa, nou'n pran li dan nou menm pour nou rod finansman pour konstri sa stad e tou lenfrastriktir ki vin avek. Se pour sa rezon ki nou'n kree en lot laliny spesifik dan bidze pour beach soccer, prensipalman koman en proze kapital, pour met bann pli gro kou, enkli konponan stad li menm, transportasyon, montaz, lofis FIFA, lofis pour medya, lalimyer, dekorasyon, landscaping, catering, eksetera. Tou sa bann depans pou ganny reflekte dan revi bidze milye lannen e tou depans ki an plis ki sa ki ti deza dan bidze pou ganny met dan en bidze siplemanter ki pou ganny met devan Lasanble Nasyonal. A sa pwen, Mr Speaker, mon ti a kontan eksplik tou dimoun ki pe ekoute, lepep Seselwa, byen, pour dir sa gouvernman LDS ki la ozordi, se en gouvernman ki annan en komitman anver gouvernans, bonn gouvernans e latransparans, e sirtou kot i konsern larzan Leta. Lenstiti Nasyonal Sesel pour Kiltir, Leritaz ek Lar, an partenarya avek Fon Enternasyonal pour Diversite Kiltirel, UNESCO, in ofisyelman lans en linisyativ kiltirel avek tit Reinvigorating and Re-establishing Culture at the Heart of Seychelles' Economic and Social Development. E bi sa proze se pour pozisyonn kiltir koman en moter kle dan krwasans nasyonal. E bann lobzektif kle i enkli ranforsi bann reform polisi kiltirel, vizibilite kiltirel lokal e promouvwar lekspresyon kiltirel atraver bann kominote. Sekreter Zeneral pour Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David Andre, i eksplik lenportans sa proze. Nou anvi ki nou pran en moman pour regarde ki kiltir, ki lenpak kiltir i annan dan nou sosyete e ki bann dimoun ki enplike dan bann aktivite kiltirel, bann artis, bann kreater, tou dimoun dan tou domenn, ki zot kontribisyon ki zot kapab fer pour fer sir ki kiltir i reste o sant devlopman dan nou pei. Ou konnen, toultan, anfen, mon pa kapab dir toultan, me souvandfwa, nou krwar ki kiltir i en keksoz konmsi i en liks, oubyen i en keksoz ki, parey nou dir an Angle, en afterthought. Konmsi ki letan nou pe koz lo kiltir, a ben sa en bann pti zafer, oubyen kiltir i a la baz tou sosyete. E se sa ki fer nou sa ki nou ete, koman en pep, koman en dimoun. E sa i en proze ki vreman tre, tre enportan. Si nou le en sosyete ki rezilyan, ki fyer ki nou ete, parey nou dir, nou en pep kreol, nou fyer nou idantite kreol, be nou bezwen envesti dan kiltir. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in zwenn avek nouvo anbasader dezinyen Thailand e nouvo O Komiser Rwanda pour Sesel, kot zot in prezant li avek zot dokiman akreditasyon. Sa in fer bomaten State House. Julio Moustache ti laba e i annan sa reportaz. Sete nouvo anbasader dezinyen Thailand pour Sesel, Morakot Janamatukorn, ki'n premye pour ariv State House bomaten. Sa pour li prezant Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan avek son bann dokiman akreditasyon. Manmzel Janamatukorn i dir ki i annan bokou posibilite korperasyon ant le de pei sirtou dan domenn tourizm e biznes. What we talk is about how we can enhance our cooperation even greater, especially in the area of tourism. We would like to see how Thailand and Seychelles, we can work together for the betterment of the peoples of the two countries by tourism. I know that Seychelles is doing very well, especially in terms of natural conservation. Thailand is also a country which is going for net zero. So that opens the opportunity not only for the natural conservation, but it's also for the business and the industry. Pou swiv, sete O Komiser Rwanda pour Sesel, Zeneral Patrick Nyamvumba. Li in dir ki konversasyon avek Prezidan Ramkalawan in lo bann lagreman ki deza an plas ant le de pei zanmi. Yeah, I had a very good discussion with Excellency the President. It was more about the bilateral relationship we have, both Rwanda and Seychelles, which I would say are very good. And so my job as the High Commissioner of Rwanda to Seychelles is to build on those already existing good relations to enhance it, to further it, and to make it better. Toulede nouvo anbasader in osi zwenn avek Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, yer kot Maison Keo de Quincy. Lo kote spor lokal isi, Rodney Henriette ti retourn Sesel yer apremidi, apre sorti partisip dan konpetisyon NPC Candy Classic Worldwide. Sa ti pe fer Silver Star Casino, Johannesburg, Sid Afrik. Rodney ti ranport an tou senk meday, e sa i kat meday lor e en meday larzan. Meday lor sa bodybuilder ti vin dan kategori novis, Masters plis ki 35 an, Masters par lao 40 an, e dan bodybuilding anba 80 kilo. E Rodney i dir ki avan ki i ti kit pei, i ti'n dir ki i ti pe target kat a senk meday lor, e la in arive fer sa ki'n dir vin en realite. Meday larzan sa bodybuilder ki ti fini konman senkyenm meyer atlet pour lannen 2024, ti dan kategori True Novice. E sa size i anmenn nou a lafen nou bilten Milye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.